Sangut, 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 sangut. Dija cai mengkeb, Ngut? Dija? Jak sing ngenah-ngenah, tolong cari rayang. Yén suci sing bani malibe. Raya. Sing pedalem ci pipis ci mablanja. Aduh, Ngut, pesuang iban ci, Ngut, dija ci mengkeb? Setata ci, setata sing bani mablanja masa dadi raya. Yén kaka yang kesibak malibe. Ganep kai kaka timungan kuah ci jekangwang ci masa dadi raya saur amah ci. Tuh, ci Ngut, lek kaka ngelah tugelan, Ngut. Aduh, aduh. Iraga ngelah nyama madan Melem, jak setata, jak gebuh bungut. Sombong I Déwa Ratu. Koné ya kerang malibe sibak nyeritang kén nyama-nyamané. Lek nyeritang buka kéto. Béné 6 bulan ané suba liwat. Kondén masih bayah tekén pisagané. Aduh, menjatuhkan nama keluarga lek. Magenep beli pang terkenal koné ya malibe. Sibak malibe besik. Angut, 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 angut. Cai ajak kaka matugelan, Ngut. Cai jak setata demen masih cai ngomong-ngomongan nyama. Jada kaka, ya, ci ngédéng-ngédéngan aib ya ada. Ngédéngan rahasia perusahaan ci to, Ngut. Kéngkén ci to, Ngut? Tuh, sa. Kéné to, Lam. Cai téh dadi jelema pelajin iban cainé menék-menék to ci jak ulah ngomong. Sekenang iban ci jak arus sing ci ngawag-ngawag kéné kéto omongan ciané boya-boya ngwalik timpal bagian cainé. Yén bedemen nguluk-nguluk to liu bawa awaké ngeléd deng jelék cai. Aduh, apa orang kéto tonang. Melem, Melem. Ngut, Ngut, jani kaka dot ngorta kén cai. Kaka maan orta luung jani, Ngut. Ané ortang kaka jani cutet kéné murdané, Ngut. Jagan boya ja pican Betara kéto, Ngut. Kéné, Ngut, kondén ci maan ngomong kaka kén to, Ngut. Né ada timpal kaka buung dadi balian, Ngut. Kéné undukné. Ia maan ditu nyambut kegemet pica, koné pican Ida Betara. Di tongos iané manjus sadina-dina. Ditu ada pancoran tenget sakti koné ditu nak liu soroh balian kéto nunas pica nyeraya sabilang peteng yén ada dina tenget sing koné maan apa né jeg luung nyaman kaka. Maan ya nunas marupa keris cenik makanep kéto bakatang ada betén yéh pang tawang cai. Kéné ia ngomong, pang sing ragu masih keneh ia. Men ia nyén pica sing kéto ya abet. Inggih Ratu, ané madué galah genah driki, wénten sapuniki titiang manggihin. Yén wantah Ida Betara suéca picang titiang, yén ten titiang nénten. Kemik-kemik ya pang telu nang ci misi ketep-ketep koné batisné. Jemaka lantas picané to marupa keris cenik kéto. Suba kéto lantas. Éh, sing ja énggal di baliané to. Artiné liu ya maan daksina. Liu ya ada nak maturan kemu. Wah, cai. Boya kéto, kéto, kéto ci jeg milu-milu ci dingehang munyin kaka malu. Lantas lunga, kema apa adané to ka pepeluasan, nunas baos kén anakné uning. Kéto pang tawang ci, dingeh munyin kakané, oh kadén ci jeg lén-lén. Lantas kéto, disubané neked ditu ka baos lantas ia ngiringan, pang ngiring mawiwilan ban picané ento, pang ditu dadi anggona sarana ngubad-ubadan. Liu pang ada nak tangkil kéto acepané, disubané nang ci kéto gedé bebanten. Suba ada nak rauh makejang ditu, suba lantas kéto, meli ia banten. Ba ada ané kal ngantebang banten ditu, suba lantas ia kal dadi balian cerita dinané to. Wih, jeg saget teka pisagané mamedih. Suba uling telun koné ilang, gantungan kunciné marupa keris ditu koné ulung masih di tukadé to peteng ia maéngal-éngalan kayeh. Sawiréh ia peteng sadikala dugasé to sing ia maan ngelok-ngelokan jani morta koné dini. Méh, kéto, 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 Lam. Sangkal ba cai, yén ba kaka ngorin, pang sing cai jeg kadropot. Harus iraga to berpikir jernih. Nah, yén icang anggon cai nyama tugelan sing kéto, Lam. Boya ja icang sing percaya apa adané to tekéné berbau mistis, tetapi harus dicerna dulu. Kéto masih sebaliknya, yén ada ané terlalu tidak percaya, yang namanya mistis itu selalu ada. Boleh kita percaya, boleh tidak percaya, sesuai nalar. Kéto nyelam kita. Awak-awak sing percaya sesuatu, ulah ci maan untung kadropon ci. Wah, doang, doang cai. Doang cai ngut. Kaka orang, kaka ba orang cai doang. Keneh ci ngut. Yén kaka orang-orang né kéto tawang ci ngut. Kaka orang literat né ngut. Beliu sajan mamaca literatur. Lontar-lontar cén sing bakat baca kaka. Kaka tutur ci. Jak dayang ci. Sing lelak ci ngut. Sing lelak. Sing ja kéto, Lam. Artiné kéné, Lam. Suba tawang cang cai liu mamaca buku filsafat kéto modél. Coba cai mang kéto-kéto menggosip cai. Sebagai generasi milenial abad 21 né, joh, satuang. Oké, tekén Lam harus menguasai kompetensi atau kecakapan 4C, kéto adané pang ci nawang. C né pertama, pang ci ngerti, to madan kreatif. Oh, to, to. Sejatiné ci yén dadi manusa, apang ci kreatif, baik selaku petani, pegawai. Kalau ba kreatif luung ba to, bisa menciptakan alat, bisa mengakali sesuatu yang berguna. Kéto artiné pang tawang ci, cek bungut ci ngelel ngorta boya-boya. Ané kedua, apa tawang ci adané critical thinking, kéto adané. Pang kritis ci. Ada berita-berita hoak, paling malu melempar ci WhatsApp, sing tawang ci kal berurusan hukum. Karo orang ci nak korupsi, bareng ci orang. Ci orang tidak mau berpikir realistis ci né. Otak ci né perlu benin né, Lam. Wah, apa? Kaka tuturang. Né ba kaka orang. Tondén pesuang ci kaka ba nawang. Cek né kéto-kéto édéng ci. Sing kéto, Lam. Nah, tutur. Aké masih né nomor telu, né tutur gén malu satuan aké né. C né ketelu, kolaboratif adané kéto. Pang ci bisa berkolaborasi, yadiastun ci dueg, yadiastun ci ririh. Sing dadi didian ci ririh. Pang kemampuan keduegan ciné to pang berguna untuk orang lain. Mara ada orang ci gena dueg didian sing guna ke masyarakat kéto. Ngerti ci? C ané keempat, komunikatif. Pang bisa ci berkomunikasi dengan masyarakat. Kén badan sor singgih basa, sing tersinggung, bisa ci membicarakan. Pang nawang ci, tutur nah ké cai, pang sing bungut ci gén gedé kén boong ci gondong, sing ci nawang apa. Di samping to, ada masih kompetensi lén, bén. To artiné sikap spiritual ci to pang bagus, yadiastun ci dueg, kéto, pang ngerti ci, Lom. Wah, kéto. Jeg kaka jeg uling tuni ba jeg gadang basang kaka ningeh. Jeg mabet-mabet ci. Apa kadén ci isi otak kaka né? Sebakat buku kudoan semua orang kaka jeg liu ba misi buku. Ci maan nguruk-nguruk kéto tekén kaka. Nah, jani kanggo cai to, Lom. Yén apaké sing ja wani, boya tawangake cai dueg, kéto nyén. Kéto, Lom. Nah, kanggo ci, Lom, niki yén luung to duduk, yén sing luung to duduk, kéto, Lom.